маликаш лийчина хилла волу сухьаби, маликаш шен лерам беш лийчина хилла волу сухьаби, иштта и сухьаби ву-кх хьуна, Хьанзалат ибн Аби Ӏамир олуш волу сухьаби, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлда цунна. Ибн Хьиббанас далийна-кх шен Сахьихь чохь, Ухьуд гӀазот долчу хенахь, Хьанзалат ибн Аби Ӏамир, Абу Суфьян ибн Хьарб дуьхьал кхийтира и шиъ, летира и шиъ вовшийн тӀекхаьчча. Хьанзалатас и охьа а тоьхна, цунна етташ Ӏаш волуш, Шаддад ибн ал-Асвадо тешнабехк беш тур тоьхна вийра и Хьанзалат ибн Аби Ӏамир. И цӀена хилла волу сухьаби вийра цо. Пайхамара элира-кх оцу Хьанзалатан хьокъехь: «إن صاحبكم حنظلة تغسله الملائكة فسلوا صاحبته». Боккъалла хӀара Хьанзалат, элира-кх цо, маликаш лийчор волуш къонах ву шуна хӀара, цуьнан хӀусамнене церан цӀахь хатташ хӀун бахьана ду, алий. ТӀаккха цуьнан хӀусамнанас элира-кх: боккъалла шена тӀехь фарзлийн чардош араваьлла къонах вара иза, гӀазотан кхайкхам бинчу хенахь арадовла аьлла, сихонца хан ца йойуш, мелла сиха араваьлла къонах вара иза, аьлла. Пайхамара элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فذاك قد غسلته الملائكة». Иштта и къонах ву-кх шуна и маликаш шаьш лийчина хилла волу Хьанзалат ибн Аби Ӏамир. И къонах ву-кх шуна и маликаш шаьш лийчина хилла волу и Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилла волу сухьаби, радияллаху Ӏанху.